Je désire presser dans mes bras la beauté qui n'a pas encore paru au monde. Tous les mythes, toutes les religions, toute l'aventure de l'univers en une seule mémoire, en un seul livre. Le vieux rêve de Mallarmé, que le monde était fait pour aboutir à un beau livre, semble se réaliser. Dans Finnegan's Wake, le temps, l'espace et le langage deviennent homogènes. Ce long hurlement que nous avons entendu, auquel se mêlaient les roulements du tonnerre, n'est que le prélude de la chute de Finnegan à travers les siècles. Ainsi que l'a fait remarquer Eugène Jolas, le directeur de la revue Transition, et l'un des amis de Joyce, sans peur et sans reproche. L'histoire de la chute de Finnegan, ce sera aussi l'histoire de la chute de Lucifer, de la chute d'Adam et Ève, de la chute du soleil, qui se lèvera de nouveau, de la chute de Rome, de la chute de la pomme de Newton, du krach de Wall Street, de la chute de Humpty Dumpty. Humpty Dumpty, souvenez-vous, c'est le personnage de Lewis Carroll, personnage en forme d'œuf, qui peut expliquer tous les poèmes qui ont été inventés. Et beaucoup d'autres qui ne l'ont pas encore été. Mais l'histoire de la chute de Finnegan, c'est en même temps la chute de la grâce quotidienne de chaque être humain. Toutes ces chutes provoquent la libération de l'énergie qui fait tourner l'univers, comme l'eau fait tourner la roue, et mettent ainsi en marche le cycle de l'histoire universelle. Enchaînement spatial et temporel avec une nuit de Dublin, projetée sur la nuit des âges comme fond de scène. À l'origine anecdotique du projet de Joyce, il y aurait, paraît-il, un curé de campagne, qui, ayant découvert auprès de son église dans le Sussex des ossements de géants, aurait fait part au monde civilisé de son invention dans une petite brochure qui tombera entre les mains de Joyce, alors en vacances en Angleterre. Mais qui est Finnegan? Un vieux maçon, héros d'une chanson populaire irlandaise, qui fait une chute après avoir bu trop de whisky. Le voici étendu, mort sans doute. On le met en bière et on le veille, mais la veillée est irlandaise, c'est-à-dire joyeuse. Soudain, quelqu'un crie « whisky !» et voilà notre Finnegan qui se réveille. De ce joyeux maçon, Joyce fera un géant, le grand géant de la préhistoire. Sa tête est à Benwood, ses pieds de terre glaise sortent près du magazine Wool à Chapelizod, où il est tombé de l'échelle et toute sa forme titanesque s'amalgame à la géographie de Dublin. Puis Finnegan se métamorphosera en HCE. Here comes everybody. Voici tout le monde. Où? Have us children everywhere. Il a des enfants partout. Où? Humphrey Chimden-Yerwicker. Le nom de n'importe quel Dupont-Durand dublinois. Bègue ou bossu, HCE est aussi le double et le descendant de Finnegan. Avec son épouse, Anna Livia Plurabel, HCE ouvrira une taverne sur les bords de la rivière Liffey, à Chapelizod, faubourg de Dublin. Nous voilà donc à Dieu-Blingue. Huchu, cacheteur, écomur. Oui, encore une fois, nous nous trouvons à Dublin. N'est-ce pas un lieu immense et total, archétypique? Et le dieu Blingue que nous voyons, c'est celui du fond des âges. Voici que s'approchent antédiluviens. Oui, antédiluviens. Deux êtres, Jute et Mute, deux ébauches d'êtres, de primates, de drôles d'esbèques d'hommes. Aoud aïeux doudé, mâche faire Jartelman. Excuse-moi, mon pote, tu jaspiques le donsk? Tu mastifales grognégien? Toi, naragourlé angliche? Phonème saxoute? Alors il n'y a pas de doute, c'est un jute. Trocon de caquet pour tirer chacun un chêne chèque de quelques drues verbes, perle-merle azacardé sur ce souffle bled.